Amtereng Kro arong asaithe, alangli nanglitum athengno vangbomlo. Si alangli tame ilitum kachesong along karjap dunthek apot, nelitum ahin mate neli kachesong arat alangliphan kachoro pipajirlo. Alangli nelitum athengno nangle-iklo. Alangli henlo Sir Mongol Sing Kro, Amtereng Kro arong asaithe lo, alangliphan si non apor lamthe kethan ponji aphan apor pitang. Karbi Lo Charli Asong pen, mane niphli sudilo kachesong. Pini arni dak Homaino security guard ajoine nelitum la ne pachesong ne. Bode Karbi Anglong Autonomous Council asor sitame aning chematha ra de, dak akesung chinitha. Nelitum pini pen niphli sudilo laso kachesong continue dobom. Seta pini local MAC an dak kengpak nangchebar avelang ladak. Lasi nelitum dak local MLA ta do, local MAC do, MP do, CEM do, ute nangtum ona lo kekar re. Ladak Karbi akai si kesung. Nelitum chini dak par kesung nangtum ta. Arnisi bak kengkam nangchejor ta. Lapen nelitum laso long nangji pu chiklo jon soselo alanglitum pen nelitum. Guwahati ta ko-ansi kelat le. Guwahati ta ko-ansi itum dam le. Nelitum ke jakong ta ave. Guwahati kedam aphan ta. Keduk saide ladak. Asap sobe ase lari pen do. Job adap Guwahati kelari nang bote. Alangtum methang ahem konatlo choro kante. Alangtum konatlo somyong lang ke. Karbi Anglong Autonomous Council asor ta nangmek prang o. Bang ke pen pur name. PGR, VGR alam long dai pur pur name. Nangtum homai no MAC chot. Pawan Kumar ke bang High Court along an ta bang PIL ke pidam set. Pute nangtum pini solid majority Karbi atum si council charilo ke. Pi pulo nangtum bang thekthedet. Pi pulo nangtum pini ladak bang thekthe kengkam nangchejorje ke. Asap to patan itum inut bak apran chipi nanglang ma? Inut bak itum dak chopathi nanglang ma? Lapen ate itum an poison manoi. Itum poison chun pen dak ne pran chipi daji. Pan achesong nanglang pulo tangte Autonomous Council atum poison vanra itum aphan nangpi-en noi. Itum